Bala agus we're gate fáilte go nuacht do lei. Gil cholgáin in airiscab na Gaillimhe, hagribh searmanas cuimreáin a cuimre wartín bheisi óráine, fear am as letar catha a gonamara a winter, agus a bhása héis airíach na cásca agus é treid an ratha a chláirín. Raniu cofne aniu ganye de ogli jarmode níjeg séjeg Marcin O'Riorna. Chreid Marcin O'Riorna tív le Liam Melissa agus na hogli an reihe a chlárin. Log a rialte blahaska a ui a gil cholgan aniu, agus raniu cofne fóste watcher a níorher a chreid snéri amach. Bas lecher calú a watcher. Tá sé ráite go sinnéad brugát na Gaillimhe agus go chluisean in na Sasnaí ag an sáisiún an RIC sin nóair a mórdiar an nímar óchéint faoise nach sinna tá ráite agus cathua agus grúpileir sa duine bocht agus bhí sé a tréil an sinna fe seachtain na sin agus tugú bhhail an tuthe agus cóirléiséid agus bhása sé na sin. Dyn canál dermodid ach spránis mar a dirú san áráid in sin nach méid dermodint go brachaid agus gur roiite san tíirse na tíirise agus san tíirse na Gaillimhe. Ring dini on phobal láitiú le gil cholgan ui Marcin a chorú i tamalt an uas. Fi berchan le chéad agus cearmuid an féar dosach agus an sin chunig muid an éardan harta agus an sin bhíorn bhí go leoga imias agus formid físaí janta agus lámid sosa agus bhí an crush go donna mar bhí sé so lámid sin agus formid a scríomhar eisiir agus just dúnhas gon fearr. Tírim go go má céile céad bhíon héis an éir más go dtíine teachta chéile agus go siad a cant faoi an sufa hála an gáile agus nátíní eile timp na tíre agus sama dtíine cinál comar agus sama cuioine ar daine tá dearmidínt orthú. Tugu ahananta saniu ar caiithú an nearmod fa tréimhse é, agus na daoine a chreid le na híomh an reiad a chláirín snéirí amach. Sin ó choirín nó TG Cahar a gil cholgain.